temburê Sa Îsmaîlî anê. Ebe tela temburê Sa Îsmaîlî ya dest û pawanê Sa Îsmaîlî girê danê. Vezîro pîl, o ke wastên ke kêna xo ci do Sa Îsmaîlî, çimanê Îsmaîlî veceno. Çimê hetê raşt keno cebê çepî, çimê çepî keno cebê raştî. Vengê xizmetkaru dano, ci rê vano ke, bêrê nî bîyerê berê koye de bikîsê, rênê nî gonî kî ma rê bîyerê bîyarê. Xizmetkarê pasayî Sa Îsmaîlî gêrê benê ko. Çiqa ke xizmetkarî têde dusê Îsmaîl ra yê. Domanîna xo pîya vêrda ra. Çuta werdê, çuta simitê, çuta kay kerdê. Qemîsê Sa Îsmaîlî nêbenê ke Îsmaîlî bikîsê. Nanê pira îza de jû têrê kîsenê. Gonîya têrê kenê pirênê Îsmaîl ra, Sa Îsmaîlî ko de ca verdanê, pirênê gonîn gênê anê erzenê virnîya vezîro pasayî. Sa Îsmaîl xeylê wext ko de maneno. Xora zonê teyr û turî kî Ereb Zengî ra musayî bi. Teyr û tur de kuno zon. Qeşî keno. Teyr û tur ra minete keno. Minete keno ke a tela temburîya ke dest payê yi girê dê, a tele biqurfinê. Her dolim jû teyri sona ci rê tare ana, ebe qeyda xo ya hata ke tela temburî pas girot, bîyî kerrin, vişî îdare keno. Na mavên de vezîrî xeber rusnenê kêneko rê, bêrê pasay de bizewicî. Kênekî wastena vezîr qebul nêkenê. Naye ser vezîr cengdaro rusneno, kêneko de ceng dano girotene. Kênekî teslîm nêbenê. Her roz cengdarê de kunê ceng. Ama cengî qe vîndî nêkenê. Tela temburîya ke dest payê Îsmaîl pê girêdîyayî, wext ra wext kerr gêna. Bena kerrin, vişina. Dest payê Sa Îsmaîl kî benê ya, kuno ray, sono wertê yajûyî de vecîno. Vengê awike gos ro sono. Ebe vengê awike xo gêno de piro sono. Sono jû rastê hênîyî beno. Beno çewt ke hênî ra awike bisimo. Awika xo simino, îza lê hênî de dara ke lê hênî de binê a dare de nîseno ro. Zaf qefileyî beno. Binê dare de nîseno ro ke xo rê biarêşo tenê. A wext di tenî teyrî ênê, gileyê dare ser o nîsenê. Teyrî jubîn de kunê qeşîyo, kunê qeşîyo, qeşî kenê. A teyra jû qaytê Sa Îsmaîl bena, vana ke, wax wax, Sa Îsmaîlo ke vanê kî no, mordemo ke vanê mîyanê xo nêno herd no. Çiqa bîyo pêrisan, çiqa bîyo jat. Edefê rê piro se ke qe çimo de fer nêmando. Çimonê xo ra kî bîyo, ti vanê çimî, çimî kî vetê ci ra. A teyra bîn qaytê ci bena, vana, heqetê keno, çimê xo vecayî, vana, kor o. Tenêk vindena, oncî vana ke teyri, vana, ti çay vana Sa Îsmaîl a leqonê kenay? Bizane ke o halîte hêrdî Sa Îsmaîl ke vilê xo pîyê xo ver de mendêne ro, qe kêşî bese nêkerdên ke ser kuyo. Tu kî êdî biliwînên. O bîyo qurbanê vezîr û naziro. Nafa kî dore arde ebe waştîyonê yî ro. Eskerê pîyê yî sono qonaxê yî, waştîyonê yî teslîm bîyero. Ordî onto waştîyonê yî ser. Ordî onto waştîyonê yî ser ke hîrmêne waştîyonê yî zora berê ci de pîyê yî pasayî. Ama Ereb Zengî hên xo ver dana ke hata nika kêş bese nêkerdo ke kiberê qonaxî ra zerre kuyo. Sa Îsmaîl axîna xo onceno wê na ninge. O ke axîna xo onceno wê, teyra bîne vana, nika ke no zonê ma fam kero, nî perronê ma, nî perrê ma ginê binê lê ro, ginê herd ro, înu top kero, bîyero xo dest, çimê xo yo raşt cebê çepî der o, çimê xo yo çepî kî cebê raştî der o. Nîno veco, hurindîya çimonê xo kero, ya Xizir vaco, perronê ma çimonê xo ra kero, tenê kî awike bipiskino çimonê xo ra, dest rûyê xo bişuyo, a siro çimê xo benê wes. Teyrî ke nanî vanê, vatena xo qedinê, perrenê ra, fir danê sonê. Sa Îsmaîl zonê teyru ra fam keno. Çik êşo pê, teyru ra çik ke êşo pê, a vatena înu jû bi jû keno. Beno çewt, ebe destê xo herd ra fetelneno, perronê teyru gêreno. Perronê teyru herd de vêneno, jû bi jû top keno. Hênî beno sa ke ecelê xo ra çimonê xo cebê xo ra veceno, çimo ke cebo çepî der o, keno hurindîya çimê çepî. Çimo ke cebê raşt der o, î keno hurindîya çimê raştî. Hirê rê ya Xizir vano, perronê teyru keno çimonê xo ra, awka hênî piskino çimonê xo ra, dest rûyê xo şino, bîrdan de dîna ver de bena roştî. Çimê xo benê wes, dîna roştî vêno. Ama çi fayde ke çim benê sas, beno jûr. Çike çimî xelet kerdê hurindî. Urzeno ra kuno rae. Sa Îsmaîl xeylê ko de mando, pêro hêrdîsa xo bîya derg, porrê xo, hêrdîsa xo bîya derg, kincî kolê xo ser o bîyî kan, dirîyî, bîyî parçe parçe. Yanî nas nêbeno. Êno rast citkarî beno. Êno rastê zu citkarî beno ke citkar hao hêgayê xo ramino. Mordem hao hêgayê xo de cite keno. Sono lê yî selam dano ci, vano ke ci rê, ez zaf bîyo vêsan, bese kenay tenê non bidê mi? Citkar vano, so a dot manika mi de jü none esta. Bîyê letî jü bori, letê bînî mi rê biverde. Sa Îsmaîl sono, nonê manike ra veceno, leti keno, letê jü weno, letê bînî kî manike de ca verdano. Citkar seyr keno ke no mird nêbî, halê xo kî hal nîyo. Sono letê bînî kî ano dano ci, vano nî kî bori. Sa Îsmaîl kî î kî weno tenê fir êna, tenê teqet êna ci. Wexto ke beno tarî Sa Îsmaîl gêno beno kê xo de keno meyman. Mordem ci rê samî hazir keno. Nonê sanî hazir keno. Samîya xo ki weno Sa Îsmaîl, cênîya mormekî êna, mormekî rê vana, Mormek, sodir a dora tu ya, sira tu ya, gereko ti sêrê ceng. Mormek vano, Heya, ma ez se vacî? Biwajî, mewazî kî ez gereko sêrî. Sa Îsmaîl pers keno, Apo, no dori dora çik a? Ti nanî bê kef qal kenay, sonay kotî? Mormek vano, Lazê mi, ti çi pers kenay? Ni ti pers ki, ni kî ez vacî. Sa Îsmaîl ki minete keno, merex keno. Mêrik vano, Ju lazê di pasayê welatê ma eştîbî. Namê xo kî Sa Îsmaîl bî. Hîrê waştîyê xo eştîbî. Tam wexto ku hazirîya veyvê xo dîyêne, vezîronê pasayê ma dek û dubarî çarnay, pasayê ma vezîronê xo ra xapîya, çimê lacê xo dayî vetene, rusna ko, ko di kî da kiştene. Waşt ki waştîyonê yî bîyero xo rê. Ama waştîyonê Sa Îsmaîlî waştena pasay qebul nêkerdî. Awo no ki Ereb Zengî vanê eskerê pasay de kuta ceng. Her roz, her roz sodir ra hata san ceng kena. Hata nika keşî bese nêkerdo ki peştê aye bîyaro war, bîyaro herd. Waxtê cengî de kam ke merd, hurdîye ra roza bîn jûyo bîn sono, sono ceng keno. Sodira kî nigotîya min a, gereko ez sêrî. Sa Îsmaîl destonê mêrikî gêno pê, ci rê vano, Apo, vano, ti finde, ti meso, ez sodira to ver ra sêrî ceng. Mormek vano ki, Nê nê lacê mi, ti hona xort ay, ez xo rê êndî bîyo kokim. Axirê rind bo, xirab bo, weşîya xo mi ramita. To ver de hona omro de derg esto. Cênîya mêrikî sona gosê mêrikî de vana, Bomo, bomo, bomo budale, finde, o ki wazeno, ti çay nêwazenay? Tava lazê tu yo, çik o? Na vaten ra tepîya Sa Îsmaîl rêna mêrikî ra minete keno. Mêrik wastena Sa Îsmaîl qebul keno. Sa Îsmaîl roza bîn beno aspar sono seraya pîyê xo. Vecîno huzbarê pîyê xo, pîyê xo yî nas nêkeno. Sa Îsmaîl ci rê vano, Pasayê mi, jû ostorê de rind bide mi, ez hîrê rozo de mîyanê yîno, mîyanê hurmêno keno bîyarî herd. Pasa çiqa ke înam nêkeno, vano, So tawlu, seyîsî ostoro bide to. Ostorê bî, so ceng kuyî. Sa Îsmaîl sono tawlu, tawlu de nata bota qayt beno ke tay qamîr cayê de nêvêneno. Seyîsî jû ostorê de rewanî danê ci. Roca bîn sodir beno aspar, sono meydanê cengî. Ereb Zengî kî ena meydanê cengî. Sa Îsmaîl ebe aya sodir ra hata son kunê ceng. Sa Îsmaîl zaf rûy aye tenge de verdano. Ama mîyanê aye nîyano war. San de benê tera. Keneke sona qonaxê xo, î bîno rê vana. Vana ke, Ewro jûyê ama lese ra lesa Sa Îsmaîlî. Cengê xo kî mando cengê Sa Îsmaîlî. Ama çimê xo sas bî. Zaf zor da mi. Zaf ez kerdo tenge. San de Îsmaîl sono huzbarê pîyê xo, ci rê vano, Pasayê mi, ostorê mi rind nêbî, ostorê mi ke rind bîyêne, mi no ceng qezenc kerdêne. Mi manê aye ardêne hard. Pî vano, So seyîso rê vaze ke ostorê de bînî zî to dê. Roza bîn Sa Îsmaîl sono lewê seyîso, keno ke tay qamîr reso. Seyîsî ostorê de bîn danê ci. Nîseno ci sono, nîseno ci sono. A roce kî Ereb Zengî de tenge de verdano. Ama mîyane nîyano herd. Ereb Zengî kî onca san de ena kê xo, Sa Îsmaîlî kî kuno ra dime, verê kîbîr de gos nano ser. Ereb Zengî kenekonê bîno rê vana, Ewro onca o mormek ama. Lesa xo lesa Sa Îsmaîlî bî, cengê xo kî cengê Sa Îsmaîlî bî. Ama çimê xo saşî bî. Zaf zor kerd mi. Ez zaf tenge de verdo onca. No ke sodira reyna bêro, tersê mi o bo ke mîyane mi bîyaro herd. Sodira roza ma peyên a. Sa Îsmaîl dano keber ro, keber keno ya, kuno zerre. Hal û heketê xo ci rê jû bi jû qeşî keno. Vano ke, Ez Sa Îsmaîl be xo yo. Ez Sa Îsmaîl be xo yo. Waştîyê xo zaf sa benê. Piro şinê jubin ro, jubin ra hesreta xo anê, ci rê vanê ke, Pîyê to vezîronê xo ra xapîya, ma rê zaf zulm kerd. Çi waxt o her roz, her roz esker rusneno ma ser, ma de ceng kenê. Awa ke ma dîya, Heq mîyaro kemero darî. Sa Îsmaîl Ereb Zencî rê vano, Ez hên kon ke xo birêşnî ostorê xo Tay Qamêrî. Mi ke xo resna Tay Qamêrî, Tay Qamer fît ra xo dest, sodira to de kuno ceng. Mîyanê to ano ra war, to merednon herd ra. Ebe ninga xo ya payê nono senê to, simserê xo aznono ebe gerdanê to, dima kî vengê pîyê xo dono. Ci rê von ke bê, kîsenay bikîse, se kenay ti bike. O ke ama ti ninga mi ro bi, mi peyser berze. Aye ra tepîya kî êndî to bi pasaya se kenê bikerê. Sima zanê. Kêneke teklîfê Sa Îsmaîl qebul kena. Sa Îsmaîl gêreno ra êno lewê pîyê xo. Ci rê vano ke, Pasayê mi, no ostorî kî zê vatena mi nêbî. Ostor ke rind bîyêne, mi Ereb Zengî kîstêne. Ostorê de rind bide mi. Pî vano, Sêr ke jû ostoro zaf hewl esto. Ama wayîrê dî çin o, wayîrê dî şîyo nêşîyo, O nêverdano ke kes nêjdî ra sêro. Keş nêverdano lê xo. Sodir ra so lê sayîsî, ci rê vaze, va seyîs î ostorî to muskino, eke şikînay, so ostorî nîse so ceng. To ke bese kerd, î nîse so ceng. Sa Îsmaîl zaf beno sa. A sewe hên nêkuno çimonê Sa Îsmaîl. Sodir rey ra wurceno ra sono lêyo seyîsî. Ci rê vatena pasayî vano. Seyîs vano ke, bira bira, biteknî so raa xo ra. Senê cengdarê henênî amay ke waştî ke Tayqamêrî nîsê, ama qe keşî bese nêkerd sêro nêjdîyê Tayqamêrî. O jûyî kuno to ra, to dano diyar ro mirenay. Sa Îsmaîl vano, sima rê çik î, sima se kenê? Eke benê astê mi benê, benê hurdi. Sima mi berê lê î ostorî. Seyîsî î gênê benê lê Tayqamêrî, benê lê ostorî î. Tayqamer ke Sa Îsmaîlî veno, Tayqamer ke Sa Îsmaîl şîyo nêşîyo nêverdo ke jûyî ci niso. Sa Îsmaîl wexto kuno zerre, Tayqamer î nas keno. Bena hîrre-hîrra xo, urceno ra ningo ser, reqişîno. Perreno ra êno lê Sa Îsmaîlî. Xizmetkarî sas benê. Sa Îsmaîl çimanê Tayqamêr ra paç keno. Zengê xo mîyanê Tayqamêr ra nano ro, dano ware, sêr keno ke menê Tayqamêr tenê bîyo kul. Ya Xizir vano, dest keno mîyanê Tayqamêr ra, mîyanê Tayqamêr beno wes. Roza bîne Tayqamêr zeng keno, gem keno, sono meydanê cengî. Ereb Zengî kî êna, î de kuna ceng. Sa Îsmaîl menê Ereb Zengî ano ra, ano herd, dano waro ano herd. Simsêrê xo saneno gerdanê aye, xizmetkarû rê vano, mizdane berê pasayî de, ci rê vazê ke mîyanê Ereb Zengî ardo herd. Bêro ebe be xo se keno bikero. Xizmetkarî mizdane rusnenê pasay, resnenê pasay, pasa êno, simsêrê xo onceno ke piro do, Ereb Zengî bikişo. Ereb Zengî bena ninga Sa Îsmaîl ro, Sa Îsmaîl peyser erzena. Xîl bena xo ser, simsêrê xo herd ra gêna sanena senê pasay. Pasa desinde can dano, îza de mireno. Sa Îsmaîl a waxt xo dano naskerdene, meytê pîyê xo dareno wê, hurindîya pîyê xo gêno. Be xo kî beno pasayê welatê cêrî. Vezirano pîyê xo kî erzeno çala mar û milawino. Veyveyê xo hîrmêne kênekona keno, reseno miradê xo.